Tini tamo mui songnai kaino. O chwraino bo mai cha rohor nangmano, college thana late tongkha. Dati o bajakliya. Omo bai da mai cha rohornai khe. Tei kisa tong su. Tai mai cha rohornai kaino. Ama mai chaliya do tini. Tamni mai chaya hin tongkho. Olo college rogo maya khilak diba chai thani. Bahai college rogo maya khuya kunai si. Tamni chaya tongnani chadi ang tabukno phat phat o song rwano. Ama ang dol ni ro chanai bo ang naising tongo. Mane nwng bo tini mamui dol songya hwnkhe ba. Ang bini ro phano chasino ba ang chapai rini sao khe ang bono chasini ama do. Thangkha dong khe ang. Borok buino rogo chana hin tongo jao khe. Borok chana no. Ang le borok buino rogo mai chana. Hi hi ama chaliya thangkha ang. A few moments later. Oi muno, ang sapaikha. Ma leng suka pura phaimani. Uff. Uma, ma rogo nai. Rogo phaidi do muno oro kisa. I, sakjan tamo kok. Muno, ang nono kaisa kok sawano. Chwng le college thangna hwnwi phai se, college thangya kwrwi se, nini bara o hakhe mang tongo. Naidi ang nono bwswk hamjakha. Bui le chwla bai bwrwi sa aswk khe hamjaklai, chwng le bwrwi bai bwrwi sa aswk khe hamjaklaio. Ang le nwng bai jeswk phano kaijaknai. Ang nwng bai kaijakya khe ang thwi thanai. Nono ano nwng khibi ta twlangdi. Ang nono belai hamjaksukha muno. Aho jan, ang bo nono hamjaksukha, nwng simi hamjakya le, ang bo hamjago naidi college thangya kwrwi nwng bai mang se ani bara o khe, chwng daily hai khe tonglaio. Ang khe hamjakya diba, ang nono teibo hamjago. Akon, love you muno. Love you too jan, ang nono thwi phano pok man glak. Akon muno ang ma thangsinai, college suti time bo wngkha le. Abono ang ma thangsinai, olo khe ang bai hinjago nai, tamo wngwi doi phaiya nai. Tabuk college suti time wngkha diba, hinkhe ang ma thangsinai do. Tata. Iya akon jan, thangna khe thangsi do, kaham khe thangdi do, nogo thang call khaidi do akon. Bye bye. O ama tini kisa college exam wngo do, hinkhe tamo hinkhe mane hothat sangwi rwo chwngno kunu phano advance saya ta college o exam rok wngnai hinwi, hinkhe tini khe exam wngwi rikha hinkhe ba eko haino mai maya swilaimani hinkhe kisa late wng thangkha hinkhe bwswk swi mankha aborok dol bai kok salaikha aboni bagwi kisa late wng thangkha ama. Khwna bo exam tongo chini ama pori o thangkha kon porikna. Borok pori tongnani ani muno se muitu man tongkha. Call se khlai manai gene. Hello munu, tamo khai tongsa? Nono khatang tongkha le ang. Mai cha tongo? O, ang khe mai chaya kho. Eko porna hinwi phaimani ta, ama pordi hinwi sao khe. Chalak se ma sapai sio ang tini pura. College o exam tongwi se doi phaimaliya hinwi kisa le thangya diba tini. Abono chalak ma sapai khe ta exam tongo, khwna bo exam tongo hinwi serjagwi tak porna hinwi naima tongo ang. Abono ama phaikha do, tonkha, tonkha. Poriya tong se ma nai nai. O chwrai phone la thwng tongkha, porina hinwi thangwi naigwna. Conscious, conscious, conscious level, conscious level, conscious level, conscious level, conscious, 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 conscious level, conscious. Oh, porin tong bwla. Mas mas achugwi tini. Kisa achugwi se ma tongo nai. Kok kolom sukha. Tini no phailiya tamo no. Sob kok khlai tong sa. Hello. Sadi tamo kok. Hai na achugwi tongo. Tamo? Borokni bwrwi bai hamjaklaio. Sabo ani bwsa da? Tamo bwrwi bai hamjago? Tamo buphuru no hoite wng tong sabo. Bo ba daily college mang thana hinwi sa bwlasa. O, hwnkhe tamo a jaga da? Dol ni rok mai chana hwnma da a jaga mang thang tongwi hino. Buphuru no hoite wng tong ang ba sai si maya bwle, kwpal ba se ang kunu phano sai maya borok no amtwi rok kahini. Tamni hinkhe bo sudu dol ni rok simi mai rok chana hinwi sao, amswk hwnkhe ba ang bo doi bachajak ya he mamui songjak ya hwnkhe ba chakhe chai thung hinwi tong ta. Tamo buphuru no hoito ba ang bo sai si maya le, sai mankha ang bono hai khe to tonkha hwnba. Tongra di bono ako bachai ya jano olo call khai hwndo. Kisa ma rwjak nai bono. Tonkha kon. Oi ma Kulung, yang phaigani kisa, nwng bai kok tongo ang. Tamo khaina rihor tongkho bo. Tamo phaina tongra de. Tamo ang nini kok khwnama juda juda khwnasa? Tamo juda juda khwnaino? Tamno khwnajajao kho, tamo kok? Tamo se hin tongkho? Nwng borok bwrwi bai se hamjak tong hin bwlasa? Ha? College o thangya kwrwi? A jaga mang se to tongwi hin bwlasa? A bwrwi bai mang se nang no khwnaya hai de ma tong? Jotono ang khwnai tongo nini kahini nogo tongwi phano. A bagwi de nwng nogo mai chaya dol ni rok chamani chanai hin tha tha. Nono bai college thangma nukya bwlasa bui. Se aro bwrwini bara mang thangpo, bwrwini bara mang thangpo. Tam nwng lachiliya da, ha? Omtwi hai de nini tongmung. Ang nono om hai khe de sikha rikha. Sab sano no ati ama dol se bwle a ban dol. Boroni sab sano no amtwi rok hinwi. Hi dol hwnkha khe bahai khe bui salaisa college o thangya, a bwrwini bara mang thango, borok hamjak tonglaio, omtwi hinwi tamo bagwi sasa ha? Nwng jodi kaham tongmani hinkhe buino hamya da sakamo? Tamo nwng lachiya da hino? Omo hai khe da wnglainani duniya o? Na lachiya? Ako nama, nwng sai se man thangkha, ang nono saui hwnkhe sino. Ang bo sai manliya bo bahai khe wng thangkha. Mane, ang kunsi sai manliya ang. Bo le buini chwla bai bwrwi hamjak phu. Ang le tangwi bono hamjak kha bwrwi phano, ang kunsi chap maya, bo ba ano hamjago ama. Ang bono hamjak thang sukha, ba bono ta sadi amtwi rok hinwi, olo ang sawano.